Naimbagngal daw, kanya tayo aming kakabsat. Tatamang kat adalan tayo, tarataran tayo, iti kinapudno about iti limited atonement nga makuna. Siyempre, di atonement nga makuna, iso di panakaisukat nga po tayo nga sa Kristo, para iti basol tayo, nga imbis nga datoy di matay, datoy iti mamulta, saan, taniha sa Kristo, di dara na nga nagugas, nagkayos iti Cruz Calvario, iso na ti na isukat, para ijay basol tayo, iso na ti na ito, na i-atone, para kanya tayo, na i-replace, iso na. Di dara ni Heso Kristo, sunod tanong gugas, di basol tayo. Ngaron, napantay ijay limited and then unlimited nga makuna. Nadadagin dito mga mamati, nga basta na tayo karon ni Heso Kristo, amin di basol, amin nga tattao. Kat basta no, sino di mamatin to, mga acceptar ijay, nga panangikaron ni Heso Kristo, di basol tayo, isunod tayo, dan tibiyag nga, agnanayon. And then, damit ti mga ibaga, nga di lang ingkaron ni Heso Kristo, ti basol na, kat jay, lang pinili ni Apo Diyos, hindi lang talaga nga tattao ni Apo Diyos for the purpose nga di lang dara ni Heso Kristo para lang ijay may isang tao na pinili na tapos kasta may side iso na. Ngaron, tunggal may sa kanya tayo, panunutin tayo, no just bilang, nukas bilang. Kuna tayo nga, natay ni Heso Kristo, ingkaron ni Heso Kristo, tibasol tayo amin nga tattao dito rabaw ti daga. Ket adda pay mapan iji impyerno, nga agregat may karo itibasol na maibilang diay nga kuna tayo unjust. Saan nga pinadjust diay when taag double pay mamindua nga agbayad jay tao when tada na karo itibasol na ada nagbayad para itibasol na ni Heso Kristo itata agbayad man in impyerno mamulta man in tagnayon. Saan nga mabalin na kasyay saan nga mabalin nga kuna tayo nga agdubli diay tano bilang sandan na mati dinapandam yung impyerno mamultada manin. Ngarat iti isaw ni Apo Diyos adadagay sumagmaman mga verses nga pansinin tayo adalin tayo tap ng kasta makita tayo nga ni Heso Kristo natay para lang talaga kadagay tattao na di ingkaron ni Heso Kristo tibasol na di tattao na nga saan nga di kunada nga universal nga ingkaron ni Heso Kristo amin tibasol na tattao tap ng kasta awan ti mahibagada, awan kano ti agriri, tanga mga iibagan nga, saan may kami ngayon karon ni Heso Kristo ti baso ko? No, di kat may pakita kit diti, kinadjust ni Apo Diyos, panakabalin ni Apo Diyos, nga, sa sino ni Apo Diyos, iti amin nga aramid na. Ngarod, agbasa tayo, iti sa magmamano nga versikulo, iti sa ni Apo Diyos. Kunan, ni Matthew chapter 1, verse 21. Ipasangay nanto ti may sa alalaki, ket panaganam ti iti Jesus agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol na. So dito baka mo nga ni Heso Kristo ti isalakan na dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naglawag launay di term nga tattao na. John chapter 10 verse 11. Siyak tinaimbag a pastor ited na tibiyag na nga agpaay kadagiti karnero na. Sa pangtidan na lang idibiyag na ijay lang karnero na. Sino di isalakan na? Nga isalakan na iji basbasol da? Jay tattao na. Ngaron. Ito verse 14 and 15. Siyak tinaimbag a pastor. Amok ti ama ket amukmet amunak ti ama ket amukmet ti ama. Amok dagiti karnero ket amudak met. Madadaanak nga mga paay itibiyag ko gapu kadakwada. So, sino ti pangipaayan ni Heso Kristo, ijay biyag na. Dagijay lang, karnero na. So, ijay verse 11, tatay, na imbig nga pastor, itid na ti biyag na, agpaay kadagiti karnero na. Di am-amo na, di tattao na, iso ti pangipaayan na, ijay biyag na. Okay, Acts 20, verse 28. Anadan yung nga rod, ti bagbagayo. Ken ti amin nga arban nga impaaywan ti Espiritu Santo kada kayo. Ano yung nga arban? Nagyay na mati. When aywanan yu ti iglesia ti Diyos, aginatang na babaen iti dara ti anak na. So, di na mati, dagiti believers, kani Jesus Christ, may bilang at church, napili, isuda talaga ti ginatang ni Apo Diyos, babaen ijay dara ni Heso Kristo. Ngarod, nalawag nga makita tayo, nga di purpose nga matay ni Heso Kristo, goal ni Heso Kristo, ket para ijay tattao nati, isalakan na. Romans 8, verse 32. Di na impaidam,
ti mismo nga anak na, no diket indaton na nga agpaay kadatayo, amin. No impaay na ti anak na kadatayo, dinto kadi si sa sagana amang tedmet kadatayo iti isu amin. So yun ito ni Apo Diyos talaga amang ted iti anak na kunya tayo. And then iti dito yung chapter 8, ilawlawag na, nga di aramiden pa ni Apo Diyos kanya tayo, pagbalin na tayo nga anak na, makiraman tayo, iti kinasasino ni Heso Kristo, gloria na pa, mairaman tayo, at dante pa itibiyag na nayon. Nagsaya at launay, inaramin ni Apo Diyos. Okay, Ephesians 5 verse 25. Yun dito makarelate mostly. Kada tayo, nagiging asawa na, lalaki, ayaten nyo dagiti asawa yo, akas ti panagayat ni Kristo, iti iglesia. So, sino lang di inayat ni Heso Kristo? Di church nga makuna. Pagpaayan di church ni Heso Kristo. Sino ni Heso Kristo? Agpaay ijay church. Ngarod, di lalaki, agpaay lang ijay asawa na ang babae. Di babae, agpaay lang ijay asawa na nga lalaki. Indaton na, tibagi na, gapu, kenkwana. So, sino lang di ayaten di lalaki? Di lang asawa na. Isu lang pakipaayan na, itibiyag na. Saan nga konforme nga asawa na gitidad duma? Ni Heso Kristo, inten na tibiyag na para ijay at tao na, nagijay, pinili na, ngagpaay, kenkwana. Isun, gino na tayo, ginatang na, babayin ijay, dara na. Iban nakatay niya po tayo nga Heso Kristo. Panangkaro ni Heso Kristo, itibasbasol tayo nga tao, nag-imbag launay, naramid na. Siyempre, awanti, saan tayo nga amo, no? Manu amin nga bilang, dagiti tao nga mamati, kanang po tayo nga Heso Kristo. Manu amin, di bilang, di ingkaro ni Heso Kristo, itibasbasol na. Kaya sana nga rod, gumagit tayo nga mga kasabakti, tinaimbag nga damag. Mamati tayo nga dadagiti ingkaro ni Heso Kristo, itibasol na binayadan ni Heso Kristo, isuda, tapnoy kastak at madanda, iti biyag nga nayon. Kasabata yung kati tinaimbag na damag katakwada. I-share tayo. Namapay dito, try padas tayo iti online nga makna. Makasta may danon ti sa ni Apo Diyos. Nyaman nga kabsat tayo. Nga maabutan dito nga videos. Tapno maamuan tunggal may sa nga danang karo iti basol tayo. Siyempre paset ni Apo Diyos. Trabaho ni Apo Diyos and about ijay pinili na. About kalag ijay ingkaro ni Heso Kristo ti basol na. Ipagripingan tayo ng tataw, gumagat tayo kiting nga mga kasabay, tinaimbag nga damag. Naman pa'y patsyan tayo, nga limited yung kasta ni Apo Diyos. When, tadya talaga ti kinapudno nga isuro ti saw ni Apo Diyos, numakuna tayo nga limited atonement, saan tayo nga makontraan di ay, iso talaga ti i-justify ti saw ni Apo Diyos. Naman pa'y dato mga usang, nakuna namit iti John chapter 3 verse 16. Nga si asino man amamati kenkwana, at madan tibiyag ngagnayon, parang adati free will di tao, nga basta yung karon ni Heso Kristo dagi di basol tattaw ket makaamon di tao nga bang respond ket maawatan ti met awmet ti kunata yung agrespond di tao nga sarsalini na kasi ni Apo Dios mitlaing nagtrabaho kadakwada tapno iti kasta agrespond da kas may nurot iti pagatan ni Apo Dios tano di tao ti mismo agrespond sa nagtrabaho ni Apo Dios kenkwana i-reject na nga i-reject tinaimbag nga damag. Ngarod, sakbay nga ko natin pa, kasabatay tinimbag nga damag, kararag tayo ko ni Apo Diyos, italek tayo ko ni Apo Diyos, nga nuliyay kat iso, ti pagaytan ni Apo Diyos, agsadmitat tayo, kasta ni Apo Diyos nga trabaho, kasabat tayo, makamoment ni Apo Diyos. Amo ni Apo Diyos, karamidan na, sa nga kurang ni Apo Diyos, ti panagtrabaho na kanya tayo. Ngarod, pudno launay nga iti sao ni Apo Diyos, saan nga universal ti makuna nga atonement, kinaramin ni Heso Kristo, no di kat limited atonement ti makuna, saan nga unlimited atonement. Limited talaga lang na specific nga ni Heso Kristo para iti tao na. Hopefully, dagiti verses nga naibagakan na tayo and then at dati gagar tayo nga mga study, mga dalmetlaeng tamno kastak at matulungan tayo pa iti Christian life tayo para kani Apo Diyos and then adadang agtalek tayo lang iti panakabali ni Apo Diyos. Naging baglaunay ni Apo Diyos timpainan ni Apo tayo nga Heso Kristo ang mga salakan ada tayo. Ikinaimbag ni Apo Diyos, parabon na kanina, tadang, agtalinay, tunggal may sa kadak tayo. Malayo unay ni Apo Diyos.